Obesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma uthi umkomishinala wamapolisa wayenyanzelekile ukuba amkhusele njengamntu useluvalelweni kuba yayiluxanduva lwakhe ngokomgaqo siseko. Uthi OkaFraser wayenyanzelekile ukuba awuthobele umthetho oquka amalungelo okukhusela amabanjwa afumane uncedo lwezempilo nokungaphathwa kakubi kumaziko oluleko. From what the ruling which has been made by the High Court, I do not foresee him succeeding with the appeal. I think maybe the High Court only granted him leave to appeal just for them to bring certainty and also finality in the matter. Because you will also remember one of the reasons which was given by the Commissioner, Mr. Fraser. He said that he gave Mr. Zuma a medical parole so as for him to avoid an unrest which was taking place in Durban. The fact that there is no any medical evidence that says the former president is not was fit to stand the rest of his sentencing. So the court may decide, in as far as the medical parole is concerned, having looked at what will be presented, the court may still be likely to find in his favor, depending on the medical evidence. Kulonyaka uphelileyo umnumzana Jacob Zuma ugwetywe inyanga ezili-15 entolongweni ngokunyevulela inkundla yomgaqo siseko. Obesakuba ngumkomishinala wamapolisa umnumzana Arthur Fraser uye wamkhupha ngengqawule yezempilo kungaphelanga iinyanga ezimbini. Sigqibo eso sasingahambelani nezindululo zebhodi ejongene nengqawule yezempilo. iHelen Suzman Foundation ne-DA zifuna siqwalaselwe ngokutsha esi sigqibo sokaFraser sibekelwe bucala banikwe de ngumhla wokuqala kule nyanga izayo kaJulayi ukuba bafake uxwebhu kwinkundla ephakamileyo yeSbheno.